Perintah Tuhan tidak membebankan. Semakin kita mematuhinya, semakin gembira kita. Namun, apabila kita tidak mahu mematuhi perintah Tuhan, kita berasa sukar untuk memahami firman Tuhan dan mematuhinya. Namun, jika kita mengekalkan minda, aku akan mematuhi firman Tuhan tidak kira betapa sukanya itu, maka perintah iblis tidak akan dapat mengawal kita. Mari kita baca buku Matius bab 4 ayat 1. Maka Yesus dibawa oleh Roh ke padang gurun untuk dicobai iblis. Dan setelah berpuasa 40 hari dan 40 malam, akhirnya laparlah Yesus. Lalu datanglah si pencoba itu dan berkata kepadanya, "Jika engkau anak Tuhan, perintahkanlah supaya batu-batu ini menjadi roti." Tetapi Yesus menjawab, "Ada tertulis, manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Tuhan." Ini membuktikan bahwa Yesus menganggap perintah siapa lebih berharga daripada segala perkara. Iblis mahu Yesus meninggalkan perintah Tuhan dan mengikut perintahnya. Bukankah makanan lebih diperlukan daripada firman Tuhan pada waktu engkau lapar? Bukankah roti lebih penting daripada firman Tuhan? Ringkasnya, inilah yang iblis katakan. Tetapi Yesus menjawab, manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Tuhan. Dia mengingatkan kita sekali lagi tentang perintah Tuhan. Kita hidup dalam konflik seperti itu. Kalau begitu, siapakah yang akan menerima lebih banyak berkat, lebih banyak rahmat dan lebih banyak ganjaran di kerajaan surga? Orang yang melaksanakan perintah Tuhan dengan lebih baik akan menerima lebih banyak ganjaran pada akhirnya. Mari kita lihat ayat 5. Kemudian iblis membawanya ke kota suci dan menempatkan dia di bubungan bait Tuhan. Lalu berkata kepadanya, "Jika engkau anak Tuhan, jatuhkanlah dirimu ke bawah, sebab ada tertulis, mengenai engkau ia akan memerintahkan malaikat-malaikatnya dan mereka akan menatang engkau di atas tangannya, supaya kakimu jangan terantuk kepada batu." Yesus berkata kepadanya, "Ada pula tertulis, janganlah engkau mencobai Tuhan, Tuhanmu." Dalam babak ini juga, Yesus menghadapi iblis dengan perintah Tuhan dan firman Alkitab. Mari kita teruskan baca. Dan iblis membawanya pula ke atas gunung yang sangat tinggi, dan memperlihatkan kepadanya semua kerajaan dunia dengan kemegahannya, dan berkata kepadanya, "Semua itu akan kuberikan kepadamu, jika engkau sujud menyembah aku." Maka berkatalah Yesus kepadanya, "Enyahlah iblis, sebab ada tertulis, engkau harus menyembah Tuhan Tuhanmu, dan hanya kepada Dia sajalah engkau berbakti." Lalu iblis meninggalkan dia, dan lihatlah, malaikat-malaikat datang melayani Yesus. Yesus menentang godaan ketiga dengan firman dalam buku Ulangan bab 6 ayat 13. "Enyahlah iblis, sebab ada tertulis, engkau harus menyembah Tuhan Tuhanmu, dan hanya kepada Dia sajalah engkau berbakti." Apabila kita menghadapi godaan akan kekayaan dunia atau kekuasaan dunia, syaitan muncul secara diam-diam, menggoda kita untuk mengikut arahannya. Namun, Yesus selalu mengutamakan firman Tuhan dan perintah Tuhan, dan mengatasi semua godaan itu. Dengan itu, Dia memberikan teladan kepada anak-anaknya tentang jalan ke kerajaan surga. Kita harus menjadi layak untuk mengambil bahagian dalam kemuliaan Tuhan. Untuk itu, perintah siapakah yang harus kita patuhi? Kita harus mematuhi perintah Tuhan.